Assalamualaikum, apa kabarnya nih Mam? Semoga dalam keadaan sehat ya. Oke, di video kali ini aku mau mereview madu yang bermanfaat atau berkhasiat untuk mengobati batuk, demam, dan juga asma. Oke, sebelum kita mulai videonya, yuk tekan tombol subscribe di bawah ini dan nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan kalau aku upload video terbaru dan bermanfaat lainnya. Happy watching! Jadi minggu kemarin aku tuh mengalami batuk flu dan juga demam nih Mams. Nah biasanya kalau aku lagi batuk flu, aku langsung bikin minuman herbal seperti jahe, madu, dan juga jeruk nipis. Dan cara buatnya aku udah bikin video sebelumnya yang di sini ya. Tinggal klik aja linknya. Nah, biasanya aku tuh minum minuman seperti itu dan alhamdulillah ada efeknya ke aku. Badan langsung seger, langsung enak, terus tenggorokan enak dan juga hidung tersumbat aku tuh juga langsung ngeplong. Pokoknya enak dan lega banget. Tapi entah kenapa karena aku lagi demam juga, jadi tuh pas lagi demam aku lagi males, lagi nggak enak dah buat bikin minuman herbal kayak gitu. Dan kalau aku minum obat-obatan kayaknya agak-agak ngeri ya, karena tuh kalau kita minum obat keseringan itu kan obat kan mengandung bahan kimia. Kalau kita konsumsi setiap hari atau konsumsi sering-sering, kasihan ginjal kita dan juga tuh nggak sehat untuk kedepannya. Jadi aku tuh lebih cari minuman herbal atau cari kayak madu, kayak biji-bijian yang lain atau rimpang-rimpang yang lain untuk alternatif mengobati batuk flu dan juga demam aku. Dan alhamdulillahnya aku menemukan madu, yaitu madu Vitasma. Nah, madu Vitasma seperti ini. Jadi madu ini bisa melegakan hidung tersumbat, bisa menyembuhkan batuk dan flu dan juga demam. Dan buat mams yang lagi asma, ini juga bisa loh untuk mengobati asma. Satu botol Vitasma ini ada 250 gram ya Mams, dan setiap 250 gram Vitasma ini mengandung madu sebesar 246 gram, lalu ada ekstrak biji jintan hitam sebesar 1,5 gram, lalu ada ekstrak rimpang jahe sebanyak 1,25 gram, lalu ada ekstrak daun cakar ayam sebesar 0,375 gram, dan flavor mint sebanyak 0,5 gram. Ternyata manfaat di dalam komposisi si madu Vitasma ini ternyata banyak banget loh Mams. Setelah aku googling dan setelah aku cari tahu, ini dia untuk manfaatnya ya. Oke, untuk madu dia berfungsi untuk meningkatkan imun, meredakan batuk dan sakit tenggorokan, dan mengurangi gejala mah. Lalu manfaat jintan hitam yaitu menjaga kadar gula darah, memiliki efek anti radang, dan mengobati kolesterol tinggi. Dan untuk manfaat rimpang jahe yaitu mengobati flu dan juga mengobati batuk. Lalu manfaat daun cakar ayam yaitu mengatasi radang di saluran pernafasan, sebagai antiinflamasi, menyembuhkan demam dan panas, meredakan radang, menjaga kesehatan ginjal, mengatasi perut kembung, mengobati batuk, menyembuhkan amandel, dan mengatasi radang paru-paru. Lalu untuk manfaat mint itu yaitu sensasi untuk melegakan tenggorokan dan pernapasan kita ya Mam. Untuk aturan pakainya, Mams bisa konsumsi 1 kali 2 sendok teh ya Mams. Dan madu ini tidak boleh dikonsumsi untuk anak di bawah 2 tahun. Jadi kalau anak Mams sudah di atas 2 tahun ke atas dan sedang mengalami flu batuk, bisa banget nih untuk konsumsi si Vitasma ini untuk mengobati flu dan batuk si kecil. Untuk first impression aku saat mengkonsumsi si Vitasma ini pertama kali, ini tuh enak banget, manis walaupun dia ada flavor mint-nya dan juga banyak rimpang-rimpangannya, tapi ini tuh nggak pahit Mam. Sebelum aku coba tuh aku pikir kayaknya nih pahit deh, kayak si madu, bukan madu sih, kayak si jamu yang penolak angin. Nah, gak usah aku sebutin ya mereknya ya. Pokoknya aku pikir kayak gitu. Tapi ternyata pas coba itu tuh enak banget. Dia manis, tapi ada flavor mint-nya. Nah, gimana coba?
Jadi waktu kita tuh lagi pilek, batuk, itu tuh seketika langsung plong gitu, langsung enak banget. Nah, biasanya aku tuh konsumsi Vitasma ini menggunakan air hangat. Jadi lebih enak nih, Mams. Nah, kalau misalkan pakai air hangat, biasanya aku tuh kalau hidung tersumbat, aku hirup dulu si Vitasmanya ini jadi anget-anget gitu kan, ada flavor mintnya. Jadi tuh itu langsung sereng gitu, enak banget. Dan juga saat aku teguk, aku minum itu tuh anget di tenggorokan, dan tenggorokan tuh langsung lega. Pokoknya Mams harus coba deh kalau lagi batuk dan flu. Jadi si Vitasma ini langsung aku sedia di P3K aku. Jadi kalau misalkan sewaktu-waktu aku sendiri, suami, orang tua, mertua, dan yang lain-lain saudara-saudara aku lagi sakit dan lagi batuk, flu, atau demam, langsung aku kasih si Vitasma ini supaya cepat sembuh. Karena kenapa? Aku cocok banget sama Vitasma ini karena hanya beberapa hari aja amazing banget, batuk, flu, dan juga demam aku tuh seketika langsung hilang. Bener-bener magic banget, bener-bener sebagus itu si madu ini. Jadi tanpa minum obat, aku hanya minum Vitasma ini tuh udah langsung sembuh loh, Mams. Jadi Mams harus coba ya. Jadi si Vitasma ini sudah halal MUI dan juga sudah berbadan POM ya, Mams. Jadi aman untuk dikonsumsi. Oke, buat Mams yang mau mencoba si Vitasma ini untuk meredakan batuk, flu, asma, dan juga permasalahan pernapasan lainnya, Mams bisa langsung mampir ke Instagram mereka di @vitasma.id atau di marketplace lain seperti Shopee, Tokopedia, dan lain-lain. Aku akan taruh linknya di description box aku ya. Oke, sekian dulu video kali ini. Jika Mam suka video ini, jangan lupa tekan tombol like-nya. Jika Mam ada pertanyaan, silakan komen di bawah. Share dan subscribe channel ini agar aku selalu semangat untuk mengupload video terbaru dan bermanfaat lainnya. Dan jangan lupa untuk follow Instagram aku di @usifriziani. See you on my next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.